watch this. So baby, let me talk my shit, or I might just go another fit. They're all yours. Is it anyone southpaw? Anyone southpaw? Yeah? Southpaw? Okay, cool. Everyone else right handed, yeah? Okay, no problem. Sometime we're gonna be southpaw today, but I explain yeah, as we go, yeah, I'm gonna change a little bit, okay? Yeah? So everyone, come warm up. Today we're gonna do two rounds of shadow, yeah? In shadow boxing. So find space and the shadow is normally everything. Whole body. Tehtud, vaatame siis, mida tšämpilt õppida on. Tunnen jah, magasin hästi, kuigi magasin hästi, aga ärkasin vara. Hakkasid juba mingid mõtted tulema, et kui korraldad seda asja, siis samal ajal tekivad mingid mõtted. See natuke võibolla segas, aga olukord on. Mis on siuke hommikuvalmistus sul, kui sa tead, et tuleb hommikul siuke kõvem trenn kohe? Mis on, mis sa teed teistmoodi kui tavalisel argipäeva hommikul? Noh, ütleme, trend on tavaline päeva osa, et ei ole nagu midagi otsust erilist või teistmoodi. Et tugev korralik hommikusöök on oluline. Mis hommikusöökiks läheb? Puder, alati. Põnevalt alati. Vahest müsli, vahest enamjalt puder, vahest muna. Ja ma miksin. Putru on saanud, ma olen mingi 15 aastat söödud. Ei jaksa. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to hold the dogs. Inside, step, left, step, hold the dogs. Everybody's choking now, the clock's run out, time's up, over, plow. Snap back to reality, oh, there goes gravity, oh, there goes rabbit. He choked, he's so mad, but he won't give up. He won't have it, he knows his whole back to these ropes. It don't matter, he's dope. He knows that, but he's pro. He's so stagnant, he knows when he goes. One, dip, two, three. Up to you. Yeah, whatever you want, yeah. Make everything strong. Music the moment you own it, you better never let it go. Strong, here, strong. Okay? Number two. One, two. Up. Once in a lifetime, you better lose yourself in the music. The moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. Kuidas on trenni vahe, kui Eesti treener annab, kui UK treener annab? Inglise keeles. See teeb juba professionaalsemaks. Ei, mõnus on. Ma räägin, et seminaare teine nagu tempo, et me tegelikult nagu trillimegi. Meil on vist juba 4-5 harjutus. 13 tundi on trenni tehtud. Et sa teedki kauem ühte sama asja, et sellel korduste arv tekib. Et nii jääbki see nagu lihasmällu ka mingid asjad. Et kui on tavaline, ütleme, treen meil 13 tundi, siis üldjuhul tunni ajaga on juba sul nagu tehnika läbi võetud ja tekib mingi füüsiline osa ja see, et täna on 2 tundi aega, saab rahulikult kõike teha, et see on väga hea. Is boring, but superstardom's close to postmortem. It only grows harder, homie grows hotter. He blows, it's all over. These is all on him. Coast to coast shows, he's known as the Globetrotter. Lonely roads, God only knows he's grown farther from home. He's no father. He goes home and barely knows his own daughter. But hold your nose, cause here goes the cold water.
How do you feel about Henry? How his level? So I actually first met Henry in Abu Dhabi, and we was both competing in IFMA. And yeah, I see him then. He was strong then, and you can see he has a big heart and he wants to learn. You know, and you can see he's enthusiastic about it. So he's got all the makings to be good. Yeah. No muscle, no hustle, no backbone. I stand alone, not tripping. Just saying, I'm different. Ain't hanging on to the coattails of the next man. Passport in my left hand, thinking that you are next. Heck, oh, you ain't holding your breath, man. Cause I'm out here, I'm hungry. I don't play around, trust me. Ain't had as much drive since my Honda Civic got rusty. And my girl said that she loved me. It's funny, just thinking back. Study hard for that 9 to 5. Like I thought that I should be good with that. It was dreaming, still dreaming. Yeah, dreaming. Still dreaming, spotlight on me like Willie Beeman. Still performing like Al Pacino, Instagram and tuxedos. We got Steve on it. Every time we show up, get in while I'm living. All I ever hear is the clock tick, tick, ticking. So I'm about my business and I'm running, I'm running, I'm running with you now. They don't wanna give it up, we gon' make it out. So get in while I'm living. All I ever hear is the clock tick, tick, ticking. So I'm about my business and I'm running, I'm running, I'm running with you now. Hendrik Rohtaga meil on koostöö olnud juba üle 2 aasta. Ja mis ma võin Hendri kohta öelda, ainult kiidus on mulle, mis mind Hendri kõige rohkem inspireerib, see on alati tema suhtumine. Üks kõik, mis asja ma talle ette annan, ta teeb selle ära, teeb selle hästi ära. Võib-olla see, mis on nagu Hendri eelib ära, Hendri ta nüüd väga, väga raske ära väsima ja ta tohutult hea mõtmine ja väga hea tahtmine. Make them jump like AJ Hackett, guarantee you. In these boots, they couldn't walk 1 mile. Really need to go and hang it up like a drunk doll. So behind it. Had a feeling that you called me to say you're sorry instead. You just say it's my mistake. Pühapäeval tulen ujuma siia. Aga ikkagi iga päev tuleb teha mingi trenn või kaks. Uuel nädalal on rohkem selge, meil on esmaspäeval boksitreeneriga teinud. Teisipäeval on gruppitreen, mida annab siis kas Sii või Kevi. Kolmapäevit ja Siiga lapad. Neljapäeviti Kaidoga treenud. Reedeti meil Siiga lapad. Ja hakkab olema laupäeval ühiskorringid teiste klubidega koos.
praegu küll ma vettun. Hendri, kui ma panen sulle sellise video ette, siis mida sa ütleksid sellele noorele Hendrile, kes siin ringi astub? Good times. Ma esimene fight. Mis oli nagu tollel hetkel võistlusele minnes versus praegu laupäeval ringi minnes, mis on nagu teistmoodi, kas või ettevalmistusprotsessi isegi? Ja tolle hetkel ma arvan, ei olnud konkreetselt sellest ettevalmistust. Ja siis tegid trenni ja läksid nagu võistlema. Täna on see nagu kordades professionaalsem, ma arvan, et läbi mõeldud kogu kämp. See tunne ma mäletan, ma tegin veel mingi pildi kuski seal teegi ees Mirko aga koos. Ma ütles, et orkutis teeb seal üles, kui käve on kuski seda materjali. See järevus oli suht korralik ikka võrreldes. Noh, täna on see tükke sportlik adrenaliin, et millega ma pean toima. Tolle hetkel oli see ma olin endasse tõmbunud ja nagu keskendunud samas endasse tõmbunud ja sõike nagu kinnine. Sest ma ei tea, mis mind ei soota täna, ma nagu vastan juba sellega toimida. Võtsin välja, et sa oled jalgpallikarjääri jooksul löönud 198 väravat. Kaks tükki jääb 200 nagu puudu. Aga kuidas sa tunned, et jalgpallikarjääri on mõjutanud Thai-boksi karjääri? Kas sa on midagi juurde annud? Kindlasti, et see jalgpall on nagu hea eelis võibolla boksi teha, et boks on nii boks, tai boks, kickboks on suures osas ka jalgade tee. Et see on üks hea koordinatsiooni põhja, ma arvan, on, et Eestis võime ka teisi nimetada, kes on jalka põhjaga boksijatena
Mirko Maiser, Marko Maiser ja Maike Laster. Et ma arvan, et kuna ka nemad teevad seda täna väga hästi, et siis see võib olla heaks eeliseks. Vaikselt juba mainisime teisi võistlejad ka, et aga kes on fighteritest või üldse sportlastest, kes on sinu jaoks eeskuju? Ma arvan, Eestist on Maksim Võrovski kõige suurem eeskuju. Just tema nagu sisu või kuidas tema on läbi oma karjääri nagu ennast ehitanud. Ja mis tehnika ja üldse see oskused on, et see on nagu väga äge. Kui me räägime maailmastaabis, siis mul on just viimastel aastatel hakkanud väga meeldima ja Inglisma fighterid, Liam Harrison ja Jonathan Hegerty. Et need on sellised põhimõtteliselt minu kaalu nagu maailma tipud. Et neid on kindlasti palju õppida ja neid on äga huvitav vaadata. Kõikil sportlastel me teame on hetki, kus võibolla ei ole nii palju motivatsiooni trenni minna. Võibolla tahaks millegi muuga tegeleda, kui minna uuesti trenni. Mis on selline asja, mis sind kõige rohkem motiveerib või rohkem drive'id? Täna on kindlasti see nii perekond. See on selline asja, mis ma arvan, mille nimel ma tahan pingutada ja mis mind kindlasti ajabki hommikukoodistusse ja tegema seda kõike süsteemselt ja läbi mõeldud, et olla edukas. Ma arvan, et see ongi mu pere on mu kõige suurim motivatsioon täna. Su vastasel, kellega sa laupäeval ringi astud, on kuskil umbes 200 fighti. Kes on ka võistelnud sinu treeneri Kevin Rennoga. Mis sa arvad enda vastasest? Kusjuures, kui ta Keviniga võistles, siis ma olin korraldusmeeskonnas ja ma olin see mees, kes kella annab raundi algus ja raundi lõpus. Ja ma väletan väga hästi seda fighti just selles mõttes, et Kevin löödi esimeses raundis high kickiga eight counti. See oli nagu päris äge vaatepilt, aga Kevin taastus ilusti ja lõpuks võitis selle fighti, et see oli nagu päris äge match tolle õhtul. Aga kui me nüüd räägime täna, on sellest möödas üle 10 aasta. Et mis ma arvan, et suur respekt, et selline karjäär mehel, et nii palju fighte ja tänaseni fightib, et mees on 41 aastane. Aga siiski ma arvan, et täna mina oma vanuse ja küpsusega ja oma oskustega olen võinud teda võitma. Mingi harjumas, mida sa teed enne võitlusi? Päev peab üldse algama hästi. Nagu mul on vist juba 4-5 aastat selline rutiin iga päev, et ma hommikul ärkan üles ja esimene jalg, mis ma maha panen, on parem jalg. Nagu teadlik. Et siin kuigi ma magan sellel pool voodist, kus ma astuks välja vasaku jala, et mitte astun mingi parem jala. Et mingi selline asja mul on. Aga ütleme, enne võistlusi tulebki nagu see fookus tekib sinna võistluspaigale minnes, kus sa lähed nagu... Fight sport on selline asja, kus sa lähed veits karakterisse. Et seal olles tekib see karakterisse sisenemine ja see fookus ja see mõtlemine ja kõik see. Et ma arvan, see on oluline nagu olla selles karakteris sees. Ja ma teen hindamisharjutuse enne ringini. Et see on üks asja, mis aitab mul võib-olla paremat võhma, paremat enesekontrolli, rahulikust. Sa pead ringis olema agressiivne, aga samal ajal rahulik. Sest kui sa kaotad enda üle kontrolli, siis ei tule üldjuhul midagi välja. Mida tahad öelda toetajatele, kes laupäeval tulevad liigile ja sulle kaasa elavad? Tahan kõigile aitäh öelda, et ette ära juba. Et see on väga suur tunnustus, et tullakse kaasa elama ja et sa oled ringis
sa oled juba võib-olla natuke väsinud ja siis sinu nime heitakse. Et see kindlasti annab powerit juurde, et selle üle saab ainult hea meel olla. Et ma ütlen, et aitäh.